Hai guys, jumpa lagi di channel aku. Hai semua, ini vlog yang ketiga dan ini aku buat squishy yang ketiga. Udah aku lem sih guys, udah aku lem. Ini Rara ya mesen. Orangnya belum datang. Ini udah jam 15:24, berarti 3:24. Ini sekarang waktunya kita gunting lagi guys. Oke guys, kita gunting dulu ya. Kita gunting lagi, kita gunting terus. Digunting terus. Jadi. Oke, lep lagi. Oke, kita lep lagi. Oke. Ada suaranya? Dapat Cina saja. Dapat. Sabar. Kita sengaja ke sampahnya. Kita ini apa? Kita gunting ini keadaannya guys yang kita gunting. Aku pengen banget mandi hujan, tapi aku pengen hujan, karena angin. Ini udah musim hujan loh guys, musim hujan. Sabar, percuma aku main kertas, ketinggalan. Udah tiga lipat nih kayaknya. Ini kita lagi live ya guys. Hai guys, hai. Sabar. Gunting terus. Pas kaki nih. Oh my god, aku lupa. Masuk ini. Lupa aja guys. Tiga. Iya ring. Jam 9. Gak usah kita gunting lagi, males loh. Oh my god, aku kalau lama capek ya. Belum lagi nanti kan masih ada sempat lagi orderan. Aku capek. Dari pagi buat ini aja, dari pagi aku buat squishy aja tapi nggak sempat aku nyokol dicas. Apaan sih? Oh my god, ini lagi waktu HP udah mau habis. Sabar guys, boleh guys. Kamu Cina sih? Aduh, tadi punya video udah jadi. Guys, siapa yang mau aku buatin squishy? Capek aku, mau buat lah sendiri, capek aku. Percuma jualan tapi capek guys. Jadi guys, sabar ya, aku normalin. Udah normal. Jadi guys, jadi ini squishy ketiga. 1, 2, 3. Oke guys, bye bye.